A hmasan Pathien hun ṭha tak mi petu kuoma lawmthu ka hung hril a. Hi ei thupui hi i rawngbawlna hlen rawh ti a nia, ṭha khawp el a. Rawngbawlna ding hi mi tinin ei nei a. Keini khawm kan phak ang tawk tawkin i rawngbawl ding chu ke kan hang pen a nia. Chu el khela chun hnam keitho dingin a mi ti bawk a. Eini Hmar nauhai lem chu ei inlusu nasa tawk khawp el a, chutaka chun Zion naunu an nihai chu ka mihai an ni a, ka mihai chu i mihai an ni a, annihai chu keitho dingin, sukhar dingin ka tir ding che a nih ti kha Pathienin a mi lo inhriettir, a mi lo inzirtir lawk sa a lo ni a. Saktienga inthokin ieng am a hung suok hlak a ei ti chun, Saktienga inthok chun nisa var ṭha em em el a hung suok hlak a. Chu chu ang chi chun ei Pathienin thu a min ziektir a, Saktienga inthokin ti chi hi a thupuia a mi pek a. Chutaka chun tuta kan hung zir, Manipur Hmar Biel kan hung zir hi Pathienin a min ziektir kha takin a mi hung hril thar nawk ta veng veng el a. Saktienga inthokin tia khan umzie a lo nei ta zing a, nisa hung suok a ta, a chu nisa chun eini Hmar nauhai, a hnam thlanghai kha, a var a suok thei dingin hma a mi lak pek ding a nih ti kha, hi hi lai EFCI biekin Senvona hin ka hung hril ni sien la, hmangaina tawp khawk a lo ni ti kha, Lusei hla sak a ngai a, a san chu Lusei ram ti ei lei ti, Mizoram tienga sak a ngai lei khan, Lusei hla hung sak nawk ka ta. Lalpan an pakna hla a tharin mal mi sawm pek raw se.